Shalom, horasma dihita saluhutna. Ruas ni huria HKBP Cimanggis, namangi huton pertangyangan di bagasan Bornginon, marhite live streaming dohot na adong di bagas karejaon, adorang so tamulai pertangyang ata, jumulo mahita martangyang nahohom san rohat tabi. Amen, mare de mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia na tumop palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonokku Tuhamu roha nai baru dohot todi nai baru tu bagasan ati-ate muna, jala usatokku do roha batu sian daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha na marpakilalaan. Jala lehonokku matodi tu bagasan ate-ate muna, au do mabahesta, jala marparange hamu di bagasan akapatikku, aka uhupu pera do tamu jala patu pau muna do, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha hatamdo, iko manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuha sangapon, say parrohai mahami, asauduk hami tulomo ni roham, jalahot hami di haporsiaon nature, asa toktong makirim di haheheon dohot di hasangapon sogot, si lehonomu tuaka na porsea diho. Amen. Mare dehita. Hatani debata turpuk epistel Bornginon, tersurat di buku Rom bidu walu, mamuka sian ayat walu sahat rodi ayat 10 sada,
tajahama marsikat sorin songonom ma didok disi. Alai dang tarhalomohon debata aka parroha daging. Dambe di bagasan daging, di bagasan tondi do, mulut kata maringanan di bagasan hamu, alai molo sotondi ni Kristus ni jolma, dan Kristus napuna ibana. Alai molo Kristus di bagasan hamu, mangolu do todi alani hati goran, nang pemate pamatang. Bagasan hamu tondi minum Yesus sian namate, sando pangoluan ni ibana, nang manguli Kristus Yesus si, manang pamatang namate ini, inorhon di tondinan dan dianan hamu. Ido sahatna, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Maredehita. Martang yang mahita asini rohama dihamu dohot dame nasian debata ama dohot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horasma dihita saluhutna barita nauli di pertanyangat tabornginon di enet sian buku Evangelium Yohanes bidu pitu ayat 37 sahatro di ayat 30 sia a. Songonom mahatana disi takasma tapahutihu. Dungi diari pesta na parpudi na sumangapi. Jongjong ma Yesus disi. Dipagugo ma suara na madok. Moloadong na maua tuahu ma ibana ro minum. Songon na nidok ni surati akabatangaik na manguludo mabaor sian na porsea diaw. Alai taringo tuto di ido di dok hataodeng ima si jaloon ni akka nagabe porsea di ibana ido saha huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di dok 70% unsur di pamatang tahun ima aik ido ubaina dang bui hita jolmon bertahan molo hurangan aik. Boido parjolo sahikna dehidrasi. Dung dehidrasi boido sahat tu namate ibana molo hurangan aik. Didok molo somanga kita boido tahan saminggu sahat tu 2 minggu. Alai molo so minum hita nanggo setetes holat tu luari do hita boi tahan. Ima bukti manang hataridaan aikon macariko do di pamatang tau laho menjamin hanguluatta laho menjamin hagugo odihita dina sahali hiadi dok Tuhan Yesus ahu do aik hanguluan molo adong hamuna mauas Roma hamu tuau jala ima inum hatani Tuhan Yesus on didok ditiki pesta perayaan pondok daun pesta parlape-lapean. Jadi setiap tahun di pesta hodo di kalangan Yahudi, pesta pondok daunon marningot songo dia panari hono ni dewata di ngulu ni bangsoi uju di tanah parhorsiha do penasida. Jadi sehali tahun tradisi di patu panasida di pajongjong maudung-udung hera sopo-sopo ding-ding nei ibai serating-rating ni hau dungi atap nei di bain sian daun. Ido banai dok hari raya pondok daun
masuk masa sa keluarga tu baga sa pondo daukon, di sima nasida tinggal 7 hari lilingna selama perayaan ini. Jalalau rihono ni debata di tonga-tonga ni ngulu nasida. Biasana di hari papituhon omma pesta puncak di perayaan pesta pondok dau. Roma aka imam malim mabuan guri-guri kendi na marisi aik. Aik na ditahu sian kolam siloam. Dibuang mo di kendi, dibuang tu bagas coro, dibuang may di altar pelean. Dalam nasida doi makalasson panarihonon ni debata di nasida nasa tahun ni, doho dalam nasida doi laho makalasson naung di pasu-pasu debata, tano dohot sudena niulan di tangan ni bangsoy. Huhut dibain songoni marningot songon dia debata manarihon ngulu ni oppu nasida na jolo di tanah parhorsihan, ditiki disuruh debata marhite si Musa laho manokok mangalotak mangatuk batu dungi kaluar siani aik. Nagabe hanguluan ni aka opunasi dan najul. Songoni ma tradisi setiap tahun berlangsung. Turpuhon tepak ma di ari papituhon ima pesta puncak nakani. Dung roa kamalim mabuan guri-guri na marisi ayaki itu langgatan. Dung di piakon nasi de jala di halason. Pitor hehe ma Tuhan Yesus. Dungi gogo suara nama dok. Molo adong. Di idok nakaningan di ayat 37. Molo adong nama uas tuauma ibana ro minum. Di sima Tuhan Yesus pabuahon mengalihkan perhatian ni natoropi sian si inumon na setorusma baik kita mauas jala mauas tu si inumon na boy pasobu uasta sahalita hinum saliling nililing nadang ramauas. Odotong nahya pinataridahon ni Tuhan Yesus tu sahala boru Samaria natongon maniba aik di sumuri. Didok do tu boru Samariai au do aik hangoluan. Ayang go aik ne sumuron iti baho sonari sogo botari pe ketibom mudo. Ai terus do ho mauas andom muse, mauas muse botom musiani, tahwom musiani. Ala yang guau au ma aik hangoluan manang ise na rotuau na sujadi be mana mauas ro disaliling ni liling. Yesus mengalihkan perhatian orang Yahudi pada saat itu dari sesuatu yang bisa habis dan hanya cukup untuk beberapa saat kepada sesuatu yang kekal atau hidup yang kekal yang dapat diperoleh dalam Tuhan Yesus Kristus. Di Tuhan Yesus do hanguluan nasaliling nililingna. Jala Yesus do hanguluan ni. Di ayat 30 di do bahwa nanidok ni Tuhan Yesus taringok tutod di do. Mulai do ibana, molo adok kamu na mauas Roma tuau hamu minum taringok tutod di do na pinasaha ni Tuhan Yesus. Asa todi ima Tuhan Yesus Kristus sadiri. Yesus ima nabui gabe hanguluata di tonga-tonga ni pardalanan di Portibio. Di hamuna kamanami nanami sian turpuhon adong ma tulu nabui si guru honota. Na parjolo hola Tuhan Yesus do natuk pasobu uasmu. Hanya Tuhan Yesus yang sanggup meredakan atau menyegarkan dahaga kita. Molo didok Yesus di son au do aik hangoluan mangodolhon hola ni bana do dangadong naas. Hola na sasada ibana do aik hangoluan saliling nilileng na dangadong naasi. Di baheni do molo mauas ho Roma tu ibana minum. Mauas lapatan na disi rikot di ibana. Kita membutuhkannya. Ala mauas mulai dok rikot jala kita membutuhkannya berarti ikon duluat tama sesuatu nabui pasobu tagas pasobu uasta tu saliling nililing. Ai di Portibion boy do godang aik nabui tahinum alidang sude aik boy mabain sobu uasta. Songon na minum aik na acim sa gudang ni gudang na pita ta inum aik na acim tongdo say mangido say mauas hita saluh. Alani ido holan Tuhan Yesus do aik hangoluan natuk pasobu uasmu marsigatung tusi mahita itong atong aning ulutta.
Na paduahon molo tabo to do hola Tuhan Yesus do aik hangoluan na tuk pasobut agasta atong respon taima Roma tu ibana inumma hata ni Yesus do macelabo na kimadok molo ado kamu na mauas Roma tu au minum Roma hita tu Tuhan Yesus jala tainum ma aik hangoluani dito nga to nga ni pardalanan ni nguluon songon aiki boy do godang na menghalangi manang mga bati aik rotu hita isarani hau na balga isarani batu na bulun boy do mga bati aik rotu hita alay dangadong na boy mga bati aiki ro ay boy do iba na meresap tu hawi asasaha tu hita boy do meresap iba na tu batui asasaha tu hita songoni matod dini debata manang Tuhan Yesusi boy do di portibion gudang na mga bati hita solhot tu Tuhan Yesus akka hagyo ni portibion mabay kita maol manang tarabat solhot tu iban ala yang go ibana tung tanpa batas do boy roto hita ganuk marsadasan ima marhite tod di porbadia dang adong be batas nasubuy dang adong be inganan nasubuy masuhan ni iban ay tod di do ibana na boy mamasuhi sude inganan menembus batas sadok holan Roma ho Tuhani ibana say narodo tuho dungi didok dung rohita tainum ma manginum aik hangoluan marlapata doi kita menikmati persekutuan dengan Yesus kita menikmati pengajaran Yesus kita senantiasa mau menerima ajaran dan perintah serta Taurat dari Tuhan Yesus. Jangan pernah anggap enteng atau menyepelekan firman Tuhan di dalam kehidupan. Tapi tetaplah menerima itu dan menikmati persekutuan dengan Tuhan itu. Ay molo ngatainum didok molo manginumay kita ay kiman na menetralisir pamatang taon. Menetralisir aka molo adong aka virus-virus manang racun na masuk ke pamatang taon molo tainum ay na tiyo iman na menetralisir. Asa boy pulih mo sa pamatang taon. Denggam mo siya kasel-sel na adong di tubuh di pamatang taon. Songoni matod din di bata molo miyan di ngulut taon, ima na paturehon mo siya aka hal na siga di dirita. Ima na pature-turehon aka hagiot na adong di pamatang taon, na boy manusay hita, na boy mabay kita, daw siya tuhatay. Oddo na iha di pasahat Apostol Paulus di Galatia 5 ayat 10 siya. Boy tabuk ka Galatia 5 di ayat 10 siya 1 ayat 20 sada akaima digoari hal-hal na boy songgop miyan di pamatang taon na manegay dirita na manegay halak di humalya kita jalan nama baik kita daw siya Tuhan didok di si di ayat 10 siya nama siya loan do ayat 10 siya parulaw ni daging ima parmayanon hahodaron, pargadobuson, hasipelebeguon, hadatuon, permusuh-musuon, perbada-badaon, pangiburuon, rimas-rimas, pergutu-gutuon, persalisian, partahitahion, bunuh-bunuh, permabuhon, haormuson, jalakana sumatusi. Sudei boy domian di diri ni sasahala. Alan idalan laho menetralisiri naing ma tajalo todii mian di tonga-tonga ni ngulut taon taloas todii nang marpuaso di tonga-tonga ni dirita ganuk marsadasar napatuluhon om manaparpudi molo ngatajalo do molo ngarohi tatu Tuhan Yesus Kristus tajalo todii tainum aik hangoluani pakorhon na ima mabaor ma batang aik na mangulu siyan ho mabaor ma batang aik na mangulu siya kita ay molo nga yes do di bay mata muali totu yes ma alir honon ni ibana aik tu saluhut halak na di humalyang ibana songoni mahita molo nga olo rade di pay baru to dinire bata di bagasa diri taon berarti pakorhon na ima siyan diri taon ikon gabe batang aik na mangulu mon tuak na humalia gabe pasu-pasu ngulu taon tuak na di humalia kita
Unang gabi songon laut mati ay dok i laut mati aladang adong buhay mangulu maningaha di lauti. Buasa songon ni aladang merdalan ay ni laut mati. Hok do ibana disi ala hok do lauti disi ay nai lembelga mak kadar garam ni aiki ido bandang buhay mangulu agi aha disi. Buhay do songon ni tonga-tonga ni nguluon. Sasahalaki holam majalo pasu-pasu tu diri dasar diri holam majalo tu ibana sadiri dang dialir hon ibana tu halana asing dusun songol lauk mati idoi dang adong hangoluat disi alai dia rahu dohi tadi nomor tuluon aka halak nang porsia di Yesus Kristus nang majakoto di marhuasu di tonga-tonga ni ngoluna iko bagi gabe haba orang ni pasu-pasu ibana tu akan dihumaliang ibana. Tajalo pasu-pasu saya Tuhani asa adong pasahatot tamu se mamaso-maso halak na dihumaliak kita. Ini adalah panggilan Kristiani. Kita diberkati untuk menjadi berkat. Itu sudah mulai dari Abraham. Allah memanggil Abraham, memberkati Abraham, satu tujuannya supaya Abraham menjadi berkat bagi segala bangsa. Gawe pasu-pasu ibana di tonga-tonga ni portibion. Molo di tonga-tonga ni di portibion saya adong songon nahudok kena kaningani holam majalo pasu-pasu ibana dang holo masagihon to kana di humaliang ibana ala yang gohita unang ma si songon ala molo akan porsia di bagasan Yesus Kristus ikko gabe batang aik na mangulu do ibana ikko gabe pasu-pasu do ibana to kadongan ni humaliang ibana marhite holong ni roha marhite namane sadosa dang adong bedisi dendam-dendam dang adong bidisi hotel, hosom, teal, elat, late. Dang adong bidisi SMS, senang melihat orang susah melihat orang senang. Dohot lana kana asing. Allah yang gua kahala nong majakotot di perbadiai di bagasan nguluna, naing magabe habaoran ni pasu-pasu ibana. Adong masian ibana batang aik na mangulu sisagi honon ni ibana to akan humaliang imana ginoaran na di Galatia 5 ayat 22 di dok do disi gabe hitama habaoran ni holong ni roha dohot las ni roha dame dohot labas ni roha habasaron haporseaon halabohon dohot hatoman. Amin martangiang mahita. Mauliate ma ali Tuhan ala naung pinasar hommu to dim to di perbadia tuhami ganup na porsea hodo tutu ali Tuhan aik hangoluan jok do hami mauas di portibion ala yang goho ali Tuhan aik hangoluan sai diaraho kodo hami asarotu manginum aik hangoluani dang tagamon mauas behami di baheni atong ali Tuhan marsigatung tuho mangulu nami ganup marsadasad jalanaing maditonga-tonga ni ngulu nami si ganupari patarida honon nami gabe batang aik na mangulu mahamion Tuhan to akan humalia tadda nang pinasar hom to dim tungulu nami ganup marsadasada iko gabe pasu-pasu hami to akan humalia kan Tuhan disido pajuon nami pasu-pasu omu hami asa gabe pasu-pasu hami tu lihat portion atong mian matodim to di perbadia di bagasan ngulu nami ganup marsada-sada todimi mana mangulu nami todimi mana manuturi hami dia nanang si hami doho si ulah honon nami naing ma na niajar hon ni todii di hami unang malomo ni rohanami sailomo ni rohami ma pasauton nami di tonga-tonga ni portibion ali Tuhan patinggil ma pinggol nami tu suara ni todi tu suaram ale Tuhan na mangarahon ngulu nami tu dalan hanguluan tu dalan hasitongan na hinalomohon ni roham hodiho kami ma Tuhan ngulu nami ngulu ni akaruas ni huriam na tarbahen rotu bagas coro di bornginon doho akan na di bagas na ganup homa na mamasu-masu nasida di bagas sa bornginon padao ma ale Tuhan senaka parmaraan ni daging doho todi marhasonanga kami sudi mamulus borngin na holomon molotung pihak anok kami di podoman nami saya totong madungu oleh Tuhan majagai kami asa boy pulih tenaga nami marsogot boy kami hisat di bagasan hahipason di bagasan semangat nai baru laho manguduti aka ulaon nami
Asiro ham Tuhan, salpuhod dosa nami. Nahuula kami di bagasan sadarion. Salpuhod dosanya kadongan nami. Asa tung tamama hamiot Tuhan. Gabi habauran ni pasu-pasum. Ale Tuhan debata. Mangulu manang mati. Rab dohot homa hami. Holan marhite guarni anakmu. Yesus Kristus Tuhan si palua hami. Amin. Mari demahita. Martang yang mahita, Ali dibata Jehovah, dibata amanami marhiti anak Tuhan Yesus Kristus doto di porpatia. Dibagas pornginon Tuhan rohami, ruas nih huriam martangiang, jala tangihon ma Tuhan tangiang namion. Pasu-pasuma sudi ruas nihuriam mulai namemet nama gudang na di kuliah na sodapot ulaun nang na sodapot rokap Tuhan pasu-pasuma namemet ibur magudang jala sonang so haribu-ribuan tugu-tugu ni natoras na ganup marsarasad. Suang songoni anakon nami nama gudang na di parsikolaan. Pasu-pasu manasida Tuhan. Jalalehon bisuk nasian hoi. Asa mampu nasida Tuhan. Mangihutun saluhut aka pelajaran na pinasahat ni guruna. Asa gabi anak nahasea. Anak sibuan guar di tongan ni keluarga nasida. Nah di kuliah Tuhan. Homa nama parbisuki nasida pasu-pasu manasida Tuhan jalalehon matoras niroha asa unang terlalap nasida mangihutun nakana masa di tonga-tongane portipion ala dibikiri nasida ma Tuhan ngoluna tu aka nanaingro jalalehon maha persiaun na tugu diaka nagali dot nama biar diaka ulaon dohot diaka mata pelajaran nari huton na Tuhan homa namba parbisuhi nasida lehon ma tugu ni rohan ang pikiran tu yanakon nami na kuliah na sudah betulaon Tuhan lehon ma Tuhan hina denggan jala lehon hasabaron di pikiran nasida ma pasu-pasum indah pada waktunya janjimu adalah kekal sampai selama-lamanya yakin dohami di situ Tuhan sudi anakon nami akan kuliah bawa dohot puru homa nama dongani nasida menyelesaikan sudi aka pelajaran naso dapat rokap Tuhan homa Tuhan na mangalehon rokap nasida si rokap mitodina jala sabar nasida Tuhan paimahon pasu-pasum suan-suan Tuhan natoras bawa natoras duli pasu-pasu manasida Tuhan lehon mabisuk nasian hoi manugu-nugu sudia kaya nakonna
Tarlemobi Tuhan disudi ulaon nama ragami pasu-pasu mana sida Tuhan jalalehon maakan naulina denggan molotung hersep molotung adong akatantangan dia ke ekonomi lehon pos niroha Tuhan tiamanami dohot inanami asa toktong nasida makirim jala marlas niroha nadapotan pasu-pasu nalebu denggan sian sonare tu are-are na mangihut ali Tuhan debata amanami pasu-pasu ma pimpinan ni huriam dohot sudi kepala departemen song-songoni nang paresos padita resort padita fungsional lehon ma tunasida tuan huasoni tot di perbadia asa polin pikiran nasida molotung aka gudang aka tantangan na dia dopi nasida alai marsi hohot ibana Tuhan pa adarhon hatam di tonga-tonga ni huriami nang di pedario Tuhan buanon nami do pemerintah nami di bagas tangyang nami pasu-pasu ma Tuhan presiden na memimpin negaraon suang songoni nang menteri na gubernur, bupati, wali kota, satu camat, nang lurah be Tuhan. Asa si pangului mana sida aka bawahan ni presiden. Gabe mangulahon undang-undang nang aka aturan naung disahapon di tonga-tonga ni negaraon. Dungi sonang suharibu-ribuan mahami saluhutna masyarakat Indonesia dipimpin presiden na bijaksanai kata gok situtu naing pangidon nami sian pasu-pasumi alai homa Tuhan apa sikopon itu hami saluhut na ruas ni huriam dot sutina aka pimpinan ni huriami nang pimpinan ni negaraon dungi dapot hutna sonang soharibu-ribuan jala mamuji pasangapon guarmu huhilala hami Tuhan gok dosa nahulahon hami di tonga-tonga ni ngulu nami alani Tuhan asi maroham sesama saluhut na dosa nami asa tama hami Tuhan di hadapanmu jala asa tama hami Tuhan macalo pasu-pasu nanang si pasahatonmu dope Tuhan nang dinalahumula kami non sebagas coromon kami naliat naloloon maju pakon keluarga nami sabuanon nami Tuhan pasu-pasu jamitan na pinasahat ni naposomi gabi hangoluan kami gabi saluran berkat kami tu saluhut akan aku melihat kami nang huriam nang dibangsoon maulia tema rohan nami diho jalo matang yang nami on marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita laus ti somata pasahat peliat. Kumbasa
pertanya koma peliata martangyang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroro sileho-leho na denggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom mito hami, pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang ni sileho-lehom mito hami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rakmahita mangido, ditangiang na niajarhon ni Tuhan Yesus tuak kasisianna, rakmahita madok. Say Roma harajaonmo, say saut maloma ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matohami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodona punah harajaon, dohot hagugoon, rodia sangapon saliling nililingna. Asi ni rohani tu hatta Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsauran nito di parbadiama, nama masu-masu hamu saluhutna. Dihamuna manami nanami ruas ni huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, naron waing di pertangyangan di bagas joroon, dohot nama dohot di pertangyangan secara live streaming sian bagas Taganub. Hami parhalado namar tugas pasahaton tu hita saluhutna, selama borngim madihita tuhat tama nama maso-maso hita saluhutna. Horas.